Nami izwi langibamba, langihlaba, ungazibona sengiphambili, nami sengiphamisa izandla, ngamukela uJesu, uyabo. But ukusindisa kwami, ngangiya ngimbalekela, angilande lo mfo, ngiye ngibaleke, mangibaleka shuthi ngemathaveli, ngenza inani nani, yabo. So it happened one day, 2014, kwaba khona omunye umprofeti. Lo mprofeti lo wa outside from South Africa, yabo. Wakhuluma izwe lodwa, wathi uNkulunkulu uthi, "Be serious." Ngakhala inyembezi, mfethu. Why? Ngibuza ukuthi why ngakhala inyembezi. Ngakhala inyembezi ukuthi, hawu uNkulunkulu, ngiyisona esingaka, uzulandelele mina? Hey. Ngibheda kanje, uzungilandelele? Ngabona uthando lwakhe lo expanda. From that day ngadecide, ngathi into yokuqala ngizoshintsha abangani. That's why ngithi mina into yokuba intentional, because ngiyazazi ngiyoma ngama Friday, ngiyabuthanda ubumnandi, obvious. Funa manje ngihlukane nabo Thabane, bungixolela umfowethu sengimention, ngihlukane nabo Sizwe, ngihlukane nabo bani bani, nabo Zweli, uyabo. Ngacala lapho ke manje sengihamba nalo bekangisa, yabo. So uba intentional. And ningizweni kahle, into yokusindiswa, it's a journey, it's not an instant thing. Yes sir. Umuntu wesifazane kuyathi ukhulelwe, mara isisu usibona usiflat, khamba amalanga, ayibona sisu naso siyakhula bo. Ine salvation injalo. Injalo, yeah. Yabo, the more uloko nje uya enkonzweni, uya and iwesi ngangifaka namacici mina, indlebe eyi1 ngangibhoboze ngathuthula, yabo. Kwahamba kwahamba, naku sengilahla amacici, kwahamba kwahamba, naku sengiyakhonza manje. Uya understand leyo? And nenye into yangibamba kakhulu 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 lokuthi banginikeze umsebenzi esontweni, kuthiwa okay, ngizaba i-usher. Oh, wanikwa irole. Yeah, i-role lokuthi ngizaba i-1 2 3, okay, it gives me something to do. Ma abantu abasha, they need to do something in the Inside the church. Yeah, it keeps them, because number one, noma uthi uwona ungumuntu omusha, you'd be like, "Hey, hayibo, lona idikoni madoda, lona uchief usher." Hawu, yabo, awusenzi izinto nje because unalento ukuthi, yazini, nginesithunzi manje. So into yokurepenta, it's intentional. And number two, just like ubhuti ashilo that it's a journey. Remember ukuthi ama encounters that we have with the Holy Spirit, they are not the same. Kungenzeka ngi-encounter uMoya oNgcwele today, ngishintshe immediately. But kunosisi osesontweni kumanje usona about the very same thing. It's been years astruggle ngaleyo nto. Kanti the day abane encounter noMoya oNgcwele, angeke athi ngiyekele into eso because of umfundisi uthe ngiyeke, but they will say, "I encountered the Holy Spirit and that is why I had Uzobona to change." I don't know if it kuzenzakalela makes sense. nje. So hence we say ningabojaja abantu uma basastruggle, they have not encountered him. And angeke ngi-expect i-encounter yami ifane neyakaSibu. You get what I'm saying? Because the purpose that God has ngoSibu, it's not the same. So understandani bafethu, repentance, to others it can be something that takes years, but to others it can be something umuntu asindiswe namhlanje, ayekele yonke into the very same day. Namhlanje. Yeah. Okay, so should Christians date for vibes only or for marriage? Is it okay to date just to get to know someone, or must every relationship end in a ring? Kusho ukuthi like loyo ngizojola naye esontweni, yena mfazi wami loyo na? Can I be, Noma ngaya le nale nale? Can I be honest? Can I be honest? Yeah. Umuntu soze umazi. Umuntu soze umazi. Let's be honest bafethu, soze umazi. If abantu that have 25 years can divorce, what makes you think that you can marry someone and not divorce after you've spent 2 years or 3 years dating them, saying you want to know them? Usafuna Ngeke ukumazi. umazi umuntu. Umuntu waziwa uNkulunkulu. I don't know if it makes sense. So into yokuthi ngisafuna ukumazi, I exist, I don't think iya exista leyo nto. You can spend years nomuntu, 5 years, Uloku and still ungamazi. uloku ungamazi Ukhulisa because of umntwana umuntu ungamazi. ukhula every year, and the vision that you know about a person today and the vision ayiyo kusasa, they are not the same. I-vision engiyo yakaMabunda onemali ne-vision yakaMabunda lo bekanamali, they are two different visions. You get what I'm saying? And as life progresses, I change. Number two, I don't think Christians should date for vibes. Why date for vibes? Because of the minute you date someone, that means then you have the intentions to marry them. Unfortunately ke, in our generation we date for vibes because of it's something that people do just for fun, For but content. in reality it's for content, but in reality the intentions to date someone was to marry them. Yeah, and nenye into bafowethu. Nalento ukuthi uzothi sifunda abantu kungathi ama question paper. Mabunda, ngiserious man. Lento ukuthi sizofunda abantu ngathi ama question paper. The question, what will happen the day umfaila? Hey. And la kunenhliziyo yomuntu. Hey. Ingane zabantu ziyalimala lokuthi angisamfunda, ngisamfunda. 10 years. 10 years, and worse ke manje ufunda ulala naye. Yabo? No, let's be real. Iqiniso. Iqiniso. Niyayakuzwa, bhuti. Yabo? There's no way ukuthi No way. ungafunda ngengane yabantu. Lokufunda, ufunda, ufunda, yethu ulala naye and nenhliziyo yakho. That is why ningizweni kahle, bafowethu. And iworse ke ngale yabusisi because abantwana bakaNkuluNkulu lapha. And bayathandaza. Because kunabantu namhlanje, kunabafowethu la namhlanje baseyinkingeni namhlanje. Mawungachecka, utracka le inkinga abakuzona. Inhliziyo zabosisi abalimaza. Abalimaza. Abanyathela asathi uyafunda, wenza in. So leyo ukuthi manje siza lokho siyafundana nanani, cha, into mayinoNkulunkulu phakathi, bafowethu, azilimeze. Iyazibonakalisa. Speaking of that, I'm reminded of a conversation that I had nobody last week. We're having a similar conversation. And I was like to him, "Do you know ukuthi sometimes it was gonna be better ngabe kuthiwa the minute uthandana nomuntu nishade the same time?" And let me explain why. The reason why kuba nabantu abaningi abangashadile kodwa bathandana, ingoba uma udibana nomuntu kuba nezinto, njengoba uthi uyathandana, you're dating, there are things that you see in that person that you do not like about that particular person. And the minute you see those things, kuba nento ngaphakathi kwena, "Hey, I cannot live with this kind of a person. Lo akathandi kwenza."